sebenarnya punya khas sendiri. Jadi seringkali itu batuknya lama. Jadi batuk lama lebih dari 2 minggu, cenderung berdahak, rasanya sudah minum obat terus tapi kok tidak sembuh-sembuh, seperti itu. Kemudian yang khas sekali itu batuk bercampur darah. Nah, ketika kita sudah batuk dan ada darahnya, itu wajib memeriksa dan cek sputum atau cek dahak. Kemudian biasanya itu penderita itu gampang lelah, lesu, tiap malam hampir 2 minggu itu demam tanpa alasan di malam hari dan sering berkeringat padahal sedang tidak beraktivitas apa-apa.